Actually, saya update status WhatsApp coba. Ya, begitu. Kalau malu dan hatiku bertemu di jalan. Hah? Maka di sana terdapat dua hati. Itu hati-hati berjalan. Mungkin kalau kau high kan kau ngambil yang apa, kepala tu. Tu. Ajar apa? Bersih-bersih guna daun. Nda bersih betul. Oh ya, bersih lah sudah sikit. Masih ada lah sikit kuning. Kuning ke hijau tu? Kuning. Kenapa? Tapi, sorry. Biarlah. Untunglah turun sudah. Kita. Wow. Paling kita suka ada orang di belakang kita. Ya. Kemoras ni. Saya tunggu tu orang limpas tu kadang-kadang. Itu saya sedar kan dari saya vlog kan. Hah? Saya jarang simpan gambar oh. Yang macam gambar kita hari tu yang kita di McD kan, saya simpan yang satu saja ni. Tapi yang lain saya tengok balik je tu vlog. Ya. Tapi tu video saya simpan lah. Memang. Saya penat. Saya okey. Yang hari tu kita naik berapa tinggi? Berapa jauh? 1000 something. Oh, boleh balik masuk di sana? Kalau kita mampu lah. Ya. Mana tahu kan? Boleh bah ni? Boleh bah, dan lah aku tengok atas. Tengok kaki. Ah, lelaki? Kaki. Oh. Jangan kau hilang apa saya minta jatuh. Saya nampak 200 meter. Selamat mendaki. Yeah. I love it. Macam belum lama kan kita tadi mau mati selesai. 1 minit je. Ya kah? Doi. Boleh ni kita. Boleh. Mana kau? Bagus lagi jatuh cinta. Mau mati. Oh, nda ada daun. Tengok apa jadi. Ya. Tapi dia di hujung. Oh ya, natural glow. Peluh. Peluh. Sunset view. Yeah. 去坐下。可以。OK。 Saya tidak nampak siapa. Cuba senyum. Eh, ayu tu tangan saya. Iya nah. Terus diam-diam kan? Tidak mau cakap, nanti kau banyak mau edit. Siapa bah? Ini kau boleh kasih masuk lah. Boleh. Baru orang tahu macam mana sengsara mau edit kah video. Susah. Bukan everything orang tengok effortless. Memang semua yang kena buat perlu ada effort. Kau bercakap macam sampai kau kayak lau semua. Ini mau berlepas pergi mana ni? Berlepas pergi hatimu. Ada kah tulis? Tidak. Oh, Eh, tapi sini cantik. Ada punya apa, wah? Oh, nice, oh. Senyum. Tahan lagi sebentar. Mana? Jangan kau yak, dia yang yak. At least lah kan bikin orang ketawa. Oh, sini lighting dia cantik. Sudah tampil kau kan. Tidak, inilah kali. Cantik kan lighting dia? Okey. Oh ya. Nice kan? Gambar kah? Glowing. Sudah. Tidak tahu lah tertekan ke tidak, tapi saya rasa sudah mati lah, macam mau turun. Mari. Minta tolong gambar pun aku tak boleh. Apa lagi mau minta kenalan? Minta Instagram pun saya malu. Wow. Amazing. Okey, mari. We start. Apa? We start? We start. Oh, we start, ya. Oi, lama setiap di sini, oh. Lama. Paling murah itu saya bagi kau. Biasa saja. Nice. So, kita beli. This one nice. This one or this one? Kalau saya suka ni color, tapi ini color kau selalu beli. Soalnya kau beli ini color kan? Biru. Semua lah bagus. Belum 1 minit kita pergi masuk. Sudah mau beli. Tuh, ice cream magic. Flowers. Tidak tahu. Kalau saya tengok di screen sekarang macam mana tau kan? Tidak tahu. Oh, ih. Yo. Oh. Ano, ang ba? This is nice. Kopi teh. Ini apa satu? Kopi, kopi camping. Sedap lah? Tidak. Itu lagi sedap. Kopi aja lah. Macam Nescafe. Is that mine? Yeah. Macam banyak, oh. Thank you. Kau punya. Enggak, begini kan, mau vlog kan begini-gini. Cakap baca kalau tak ada tengok. Boleh. Not bad lah kan? Tidak terlalu masin. Ya. Let me try black pepper. Actually sedap. But, okay, sedap lah. Lambat dia punya rasa masuk lah. So, try. Lambat rasa dia masuk kan? Lambat masuk, tapi baru sedap kan? Boleh sudah lain kali. Tapi kopi dia sen. Kamu ni. Cuba try makan. Cannot. Maybe kalau dia saya boleh makan kalau jadi salad. Enggak. Recommend dulu. Recommend brows. Ni nah. Intuit. No matter saya pakai apa yang lain pun kan, ini yang the best. Nah, sekarang pun saya pakai itu juga. Nda mau pulang sih. Terus saya berjaya kasi yakin si Janice. Dia pun beli satu. Kau try lah, okay kah tidak? Okay. Try lah, because they're pretty. Basically itu je. Kita tiada pernah pakai tu kan. Like, No. No. Two free one. Really? Yeah. 1 year supply. 2 years. 2 years supply. Tidak. So from now, pakai ni lah kan? Yeah. 1 month challenge. 1 month challenge. Ya kah? Uy na, saya rakam ni. 2% left. Ting! Garlic bread. Vitamin C. Kebaikan dia, kasih putih. Oh, betul bah? Jadi putih kah pakai ni? Tester. Dia samples. Dia belum kena jual ni. Comel. Oh.